Naupang Kaihhruaina Bung na zirtirtu hmasa berte nu le Pathian an mo phurna shero se nu le hi an fati zirtirtu hmasa ber ni ro se nu le Pathian an mo phurna an shet thiam atul le ani khovel hi naupang jok te ta na thlem na in a khat sia mitam tak chu num sakna le hmasial na in a hi pa limna kong ni tura an ngai hlo om in thuprutlat le lungai na a hruai lut turte thilte chu an thi thiam thei si lo an chak zong le du zong an na lama anin khorala hetiang hian mi makta duai tel tak meu chu he khovel lo lo om tur lo atlak lova anin siama chu wangin nu le pa te chuan an fatin heng thlem na te hi an ma chhondon ti shreng ro se adik tak chuan apian ma atangin naupang chu swaldo hlo ting thei tura lo buat sai lok jok turani nu le Pathian ke pen tina heleya mi tangkai le hlim thei tak ni tur le na sang jok thoka khovel lo la om tura hlimna na sa jok chen tura an fate buat sai turin mishing fin na in ati theilo mamo dang an nei naupang training hi Pathian ruahmanna pawimawh tak pakhat ani naupang te training hi Christian sako thil ti thei zia en tira tura Pathian rem ruat pawimawh tak pakhat chu ani nu le pa te kowa hian an fa te chu khovel mi te nen an chen ho nuwa po an thian kom te ti ang thil thalo an ti ve mai lo nana zirtirna tha pe turin mo phurna ursun tak nga ani bok nu le pa te chuan fa te zirtirna hna chu an ngai ho mai tura ni lova eng ti kong ma in an ngai tha tur ani heklo kan mishing ni na thunun tu Pathian dan te hi uluk taka zirnan hun tam tok an hmang turani taksa hrisel thatak rilruwa hrisel an tu theina na an fate an enkol dana mi fing ni an tum hmasa turani Krista zui tu in ti tam tak chuan van doi thlak takin in chunga an duty an ngai tha Pathianin an kuta rinna pawimawh tak ada chu thalai te thlemna thang tam tak an do theina tura an fati zirtira rilrulama tuar chel tak ni tura cher nia ma se chu an hu phalawani Pathian na tandun a pawimawh Krista khan apa hne na azirtir na te chu khovela tanga la chuak turin adil lova khovel sual lak ata veng him tur le thlemna atlulo tura veng him turin adil zokani hei hi fate tana nu le pa te tong trai dan tur dik tak chu ani le Pathian hne na an tong trai zo chuan an du om turin an fate chu an da mai turem ni nu le Pathian an thopui lo chuan Pathianin an fate chu sual lakata aveng him theilo huai tak le hlim takin nu le pati chuan chawlova malam pan chungin fati en kolna hna chu thok zel ro se nu le Pathian an chunga mo phurna tla Pathian ta na an fati zirtir le en kolna hna chuan akal san ngai lo ti anin shiat rem chuan rin na in an hna chu an thok anga thahnem ngai taka tong trai le thokin Pathian an thopuyanga ti chuan chandam tu hne na lotling takin an fate an la hruai don ani nu patua khatin an mo phurna an hlendan vantir ko pakhat chu Zakaria le Elizabeth te nu pahne na Pathian du dan ang taka an fapa Krista local na tura thulo tang aw pui tu tur mi lo buat saya zirtira enkol dan tur shil turina lokala Johana nung chang ang Pathianin thok tura ati thoklak nung chang siam tur khan nu le pa an ni angin Pathian an thopui turani Johana kha an tarlam fa thil makti na atanga lo piang ani awangin anu le pa te tan po lalpa ta na nabik thok tur chu aman enkol mayang
ti pal ol takani ma se chu tiang zong chuan an ngai lo khopuya thlen tam takin an chim phak lo rampil ril nu le pa an ni na anga an zir na le an thuron kalsan tura thlem thluk ani lo na tur na hmuna an da a an fapa in anuna pathian rem ruat na ati hlotlin theina tura athil ti the piang ti in an kutamo phor na om chu an hlen ani fati hi pathian min koltir anga ngai tur nu le pati chuan an fati chu pathianin van chung ko zinga mi ni tura an lo zirtira tan ape anga in ngai ro se pathian ti dek le mangai chungin zirtir ro lalpa ti hi fin na bul ani sia pathian lakarin omtlat ti chuan an chung kwa a pathian ai an oa fate en kol na chu chungnung beran an kuta ada na thiang hlim anga an ngayang nu le pati chu Christian zirtirtu tlak ni ro se nu le pati na hi atam re nen ngai tha avahlo te reng em nu le pati u thara mutluk na lakata hi har ula Naupang in zirtirna adon masak ber chu in hnen atang ngein ani turani ti te hi hrethiam te u in fate Naupang te ho chu Krista shaturin zirtir ula he na hi setanan thinlunga sualna chi a the ma ngein thok ro u Naupang te hi Kristana ko meka taimatak le fel tak le dik taka thil te thin tura zirtirin ahnen lama shwai tur anni hei hi Kristan Naupang te don atana adu zong in thunun na chu ani sia an ma ni ngei chu fin tak thlemna laka him Christian zirtirtu ni tlak an ni lo chuan nu le pate kongkabul ngeya sualna chu alet rengang nu le pate chu tanrual tur chung ko school an enkol na konga nu pa chu an lungrual ngei turani an tongkam anemin an veng thaturania chutilo chuan setanan hena achan chho zel theinan kongka zau tak an hong ani mai an nu pa chu inza tuna anin laina ton phot chuan chung kwa chu anin za ton theu theidon ani chung ko boruak nuam tak le hlim om tak siam turin mitin in pui ton tur ani bok Naupang ma a nu pa chu anin hnial tur ani lova Christian sa khoza omna hi vonreng zok tur ani Naupang tintetan enkol bik ruat zel ani Naupang zirtirna hian nu din hun hi apoimo ber zel ani pa kawamo phurna sang tak ain nga lain fati enkol na konga chuan abikin an se enzual lai phei chuan nu ber chu an bula om rangin thian thale zirtirtu ani bik zual turani zirna hi thir in shilfian satlia ani lo nu le pati chuan Bible Pathian o lo chuak te hi I helovin zom sela chutianga he zirlai hi anzir chho chuan tongkam le thil ti a thu oi tur le nu le pati za turin an fati chu anzir tir theyang he na hi in chunga kalpui ren turani hetianga ti te chu an ma ni an choi kang anga an fate nun po an choi kang turani ti an hri chua kang hetiang zir tir na hi tongkama thil in shilfia ngot aya thuk ani aka pa thil ti hi pomtlak ani lo in chunga na thok thalovin ro relna akal tlang hau lawang Christian nu le pa te chuan rin na le na tho hi an kal kop tir tlat turani Abrahaman a in chung athunun angkhan an in chung chu thunun vero se nu le pa te omdan turpo peksa dia mani lalpa kong chu an vong rengang ti in kong dang reng chuan Pathian khopuya hruai lovin ti boral tu hnena a hruai zo kang nu le paten an na tho thlir kir thin se nu le pate chuan an fate an zirtir dan le kai hruai dan chu thlir nonin lalpa lokal le huna an fate chu an lom na lal lukhum an lani theinan rinna le beisina nen
an mo phur na chu an hlenem ti an ngai tu adonem le isuan wana tang alo thira atharau thil pek nena an na thote alo ti thiang him sak theinan an fate tan an thok tak zetem nu le pate u heleya mi tangkai tak ni thei tur le ro puina lo la thleng tur changve ngei tura in fate buat sei chu in kuta a omasin